بنية القبول وتمام كل سؤل ومأمول إلى حضرة رسول سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء والمرسلين والصحابة والقرابة والتابعين وتابعي التابعين من الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين، وإلى أرواح ولوالدينا ولأمهاتنا ولآبائنا ولعمنا ولعماتنا ولجدنا ولجداتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولمعلمينا، جميع علينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، ويعلي الله درجاتهم في الجنة، وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم في الدين الدنيا والآخرة، ويجعلنا من حزبهم، ويرزقنا محبتهم، ويتوفانا على ملتهم، ويحشرنا في زمرتهم من غير سابقة عذاب ولا حساب. وعلى كل من نوى بالسلف الصالح وإلى حضرة النبي بالشفاعة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمه في شهر شوال الكريم، المنعم على من أطاعه واتبع رضاه، المنتقم ممن خالفه واتبع هواه، الذي يعلم ما أظهر العبد وما أخفى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. العزيز العليم، عدد كل حرف كتب يكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. أما بعد. Pertama-tama dan utama, di dalam kesempatan yang berbahagia ini, di tempat yang penuh barakah, di tempat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu musalla, tempat ibadah, tempat sujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita masih diberi Allah Ta'ala kekuatan iman, Islam. Mudah-mudahan disehatkan badan. Mudah-mudahan sabarataan dipanjangkan umur di dalam taat ibadah kepada Allah. Mudah-mudahan dimurahkan rezeki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan dijauhkan bala dan musibah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Harapan kita mudahan barataan diampuni Allah dosa dan kesalahan kita. Mudah-mudahan kita barataan mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Salawat dan salam mudah-mudahan selalu tercurah, terlimpah keharibaan junjungan kita, Nabi kita, kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta keluarga, sahabat, pengikut sidin sampai hari kiamat ila akhir zaman. Yang sama-sama kita muliakan para alim ulama, guru-guru agama, tutuha masyarakat, orang tua kita, saudara-saudari sekalian, kaum muslimin dan muslimat, jamaah langgar musalla yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita ditakdirkan oleh Allah Ta'ala pada malam hari ini sama-sama kita salat berjamaah, salat maghrib dengan berjamaah. Alhamdulillah, mudah-mudahan dapat kemuliaan oleh Allah Ta'ala, yaitu dengan 27 derajat diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala orang yang melaksanakan sembahyang dengan berjamaah. Dan jua kita mengadakan sama-sama di sini untuk hadir di majelis ilmu, majelis ibadah ataupun pengajian. Mudah-mudahan ini salah satu sebab daripada tertunainya kewajiban kita sabarataan, yaitu menuntut ilmu agama. Karena belajar ataupun thalabul ilmi wajib barataan. Kewajiban kita barataan. Balik baakal, wajib menuntut ilmu. Thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimah. Nuntut ilmu wajib barataan, atas bibinian, atas laki-laki dan perempuan barataan. Mudah-mudahan kita kada dulak-dulaknya, muyak-muyaknya, nah, menuntut ilmu agama. Kada kawa hadir seminggu sekali, tiap malam. Kada kawa tiap malam, sebulan sekali. Alhamdulillah dapat terlaksana pada malam hari ini, yaitu malam Salasa. Nah, malam ini kaya malam Salasa, imbah maghrib. Nah, kita berada di penghujung daripada bulan Syawal. Bulan Syawal yang karim, yang mulia. Kada terasa perputaran waktu silih berganti. Hari bertemu hari, minggu bertemu minggu, bulan bertemu bulan, tahun bertemu tahun. Kita sudah menyelesaikan bulan nang tadahulu, bulan puasa. Nah, bulan Syawal tadi bahari raya, kada karasaan sebulan sudah hari raya tadi. Begitu cepatnya. Nah, kita rasakan perputaran waktu. Memang benar apa yang telah disampaikan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi, di akhir zaman nanti, yaitu waktu itu, nah, terasa cepat, dicepatakan oleh Allah Ta'ala. Takunus sanatu kasyahr, adalah satahun rasa sabulan, rasanya tuh nah. Padahal sama ya, satahun juga 300 berapa? 300 sekian hari itulah. Nah, sabulan 30 hari, cuma nang satahun tuh rasa sabulan. Nah, kayaknya jadi Nabi di akhir zaman nih. Nah, imbah itu pulang, asyahru takunu kal usbu, sabulan rasa saminggu. Ya. Kada karasaan saminggu, nang sabulan nih rasa saminggu. Hanya minggu tadi malam Selasa, ini malam Selasa pulang. Padahal saminggu sudah. Nah, nang saminggu takunu kal yaum, sama sehari. Ya. Padahal sama aja 7 hari 7 malam. Sehari semalam 24 jam, 12 jam, 12 jam. Cuma begitu cepat perputaran waktu nih pian. Bahkan jar Nabi napa lagi, al yaum takunu kas-sa'ah, sehari sama sajam, sesaat. Sesaat ini pun capat jua begitu waktunya. Lakas hari ini. Tinggal kita maisii waktu nang diberikan Allah Ta'ala. Masih ada kesempatan lagi diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu berupa modal kita adalah umur kita. Umur masih ada, nah, kesempatan masih ada. Kita isi dengan amal kebaikan. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau pernah bersabda, ujar Nabi, khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amaluh. Wa syarrun nasi man tala umruhu wa sa'a amaluhu. Sebaik-baik manusia, jar Nabi, siapa orangnya? Orang nang panjang umurnya dan bagus amalnya. Kada tantu banyak amalnya, kada tantu sedikit amalnya. Nang baik tu, jar Nabi, bagus amalnya. Nang waktu kita ni masih ada ni, mudahan kawa maisii nang bagus amal kita. Ilmu dan amal yang telah diwarisakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para anbiya mewarisakan kepada kita. Ilmu kewajiban bagi kita, ilmu ketuhanan, ilmu tauhid. Nah, wajib kita kaya belajar mulai akil balig. Awaluddin ma'rifatullah. Awalu wajibin alal insan ma'rifatul ilah bil istiqan. Balig berakal wajib mengenal akan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini ilmunya nih. Nah, keyakinan kita diperkuat dengan ilmu, ilmu tauhid. Nah, gugurnya sifat 20, wajib, mustahil, harus. Ini mulai karanakan kita lagi halus, dilajari kuitan kita, orang tua kita, ataupun kai kita, nini kita malajari. Ada jua sambil baayunan, diayunakan, dijikirakan, dilajari kalimat, kalimat tauhid. Dilajari sifat 20. Mulai wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis, qiyamuhu binafsih, wahdaniyat, qudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Nah, sifat nang wajib bagi Allah Ta'ala. Nah, mustahil, nah, ada jua sifat nang bertentangan dengan sifat nang wajib. Wajib kita ketahui. Tuhan nang bersifat kuasa, kudrat nih. Kita nih apa jar urang tuh, mutalahi, muzakarah. Nah, karena orang nang saling maingatakan ini bermanfaat. Nah, inya rancak didangar lalu barikit. Ya. Ilmunya nih, urang bahari mendarah daging, nah, wujud qidam baqa di dalam la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tersimpan di situ 50 aqaidul iman. Pecahnya tuh 50 ini. Nah, di dalam kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah ini pecahnya sifat nubuat, sifat kenabian. Wajib kita belajar tadi ilmu nang diwarisakan oleh para nabi, nabi kita nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilmu ketahuan ketuhanan. Fikihnya, rukun marukun nih leh. Alhamdulillah kita ditinggali oleh guru-guru, ditinggali ulama-ulama, para wali-wali Allah Ta'ala. Mereka menyusun risalah ilmu, risalah amal. Datu Kalampayan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Sidin menyusun kitab ngarannya kitab Sabilul Muhtadin. Sampai-sampai di apa ngarannya, diabadiakan jadi masjid kebanggaan kita orang Banjar. Wah, yaitu Masjid Sabilal Muhtadin. Nah, itu mengambil apa daripada ngaran kitab nang dikarang Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, yaitu kitab Sabilal Muhtadin. Nah, lalu jadi Masjid Sabilal Muhtadin nang ada di Banjarmasin, ibu kota kita Tamban. Ibu kota Banjarmasin, Kalimantan Selatan, Banjarmasin. Nah, ada sebuah masjid nang terkenal, Masjid Sabilal Muhtadin. Ada gampangan kali. Mengenang, nah, artinya ada sebuah kitab nang dikarang ulama besar, nang dibaca, diamalakan, nah, di Indonesia ini, bahkan di luar negeri. Jadi komplit di dalam situ kitabnya. Ada tauhidnya, nang utamanya jua syariat fikihnya. Kenal kitab itu leh. Imbah itu pulang murid sidin, anak cucu sidin pulang, supaya kada ngalih mahahar nang ganal nih. Banyak kitabnya ganal. Oh, kada kabukaan mencari. Lalu dihalusi ada jua ngarannya kitab parukunan. Parukunan ni urang-urang tuha nih. Parukunan Syekh Jamaluddin. Nang menyusun ni anak Datu Kalampayan. Murid, anak, supaya kada ngalih maitihi kitab nang ganal-ganal. Nah, wahini canggih lagi pian, buka di Google, buka di HP. Halaman mana? Nah, bahari dasar nang tunggal bigian. Wahini nyaman deh kita ni leh, menikmati aja lagi disusunakan urang. Amalannya kita tinggal amalkan aja. Wiritan nang kita baca nih, kaya wiritan nang wirid nang panjang, imbah magrib leh, imbah sembahyang subuh, mun tabaca jua nih leh. Panjang wiritannya nih. Imbah itu ada nang handap jua ya kalo. Mun tapanjang tadi ada di situ Fatihah, ayat kursi, amanar, tasbih 33, subhanallah. Nang takbirnya alhamdulillah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar 33. Nah. Tapanjang lo tuh anunya, wiridnya. Itu ambilannya di parukunan tadi. Nah, siapa nang menyusun? Ulama-ulama bahari. Syekh Muhammad Arsyad Banjari. Sidin mangaji, maambil ilmu ini datang dari Makkah, ya. Sidin mangaji lawas di Makkah. Ilmu Makkah Madinah ini sidin ambil di sana, nah, sidin bulik ka banua nih. Ka banua nih. Nah, menyampaikan ilmu nang sidin kulihan di sana. Sebab Rasulullah hijrah sidin dari Mekah ke Madinah ini membawa, mewarisakan ilmu dan amal nih pian tadi. Ada jua sirnya jua. Ada ulama-ulama bahari milih handak nurnya Muhammad Madinah, handak rahasia Muhammad di Hadramaut sana. Karena Rasulullah sebelum sidin pindah ke, handak hijrah ke Madinah, ataupun sebelum sidin ke Taif, ada keinginan Rasulullah nih handak hijrah ke Hadramaut. Kada terlaksana, lalu nang melaksanakannya anak cucu sidin, nang masih apa, menerusakan sidin, yaitu Said Al-Muhajir Allah Ahmad bin Isa. Jadi banyak turunan Sayyidina Ali, juriat nang dari Sayyidina Ali ini membawa ilmu-ilmu nang luar biasa. Ka mana, ke Hadramaut tadi. Datu Kalampayan pun sidin sampat jua maambil riwayatnya. Jadi urang Hadramaut ka Makkah, sidin mangaji jua situ. Nah, banyak nang dibawa disampaiakan ni ilmu, ilmu nang mulia, ilmu rahasia, sirnya Rasulullah, sirnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi alhamdulillah kita komplit sudah, tinggal kita maamalakan ini, yakin aja sanad apanya. Ini amalnya, ini ilmunya. Ya, paribasanya tinggal makan aja, ini makanannya ini sudah tersedia. Karena kita ini wajib jua maisii rohaniah kita nih, roh kita. Nah, fisik, psikis. Nah, fisik kita nang di dalam nih. Apa makanan roh kita nih? Nah, ilmu nang bermanfaat tadi. Itu pulang nang zikir, salawat, ini pemakan nang roh kita nih supaya kuatnya. Nah, supaya nang bercahaya. Adapun nang jasmaniah kita, awak kita, badan kita, ya nang makanan kita sehari-hari, makan, minum, nah itu tadi. Dan babarkah kita barataan, berkat ulama-ulama nang bahari, berkat guru-guru kita. Kawa kita membaca, kawa kita taamalakannya. Nah, karena tadi sebaik-baik manusia jar Nabi, urang nang bagus amalnya. Apa nang bagus amalnya nih? Nang kita pakai tadi warisannya para anbiya. Nah, mereka mewarisakan zikir, mewarisakan salawat, sudahnya Quran. Zikir ini kemuliaannya luar biasa. La ilaha illallah tadi kalimat nang mulia. Imbah itu pulang napa? Dengan membaca zikir ini terhapus segala dosa. La ilaha illallah menenangkan hati pulang urang nang berzikir nih. Ala bidzikrillah tatmainnul qulub, ya. Orang nang berzikir, orang nang mengingat Allah, hatinya tenang. Insya Allah kada galau. Jadi luar biasa. Sekali membaca pahalanya dibalas 10, sampai 100, sampai 1000, sampai berlipat ganda. Ada salawat pulang, salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sakali membaca dapat 10 derajat, dosa diampuni. Apa tadi, derajat diangkat. Nah, dipermudah segala hajatnya berkat salawatnya tadi. Salawat nang dari Rasulullah yang kita amalkan waktu sembahyang. Napa tuh? Amas salai itu ya kalau, Bang, amas salai itu. Nang dalam tahiyat, kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala Sayyidina Ibrahim, barik ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Itu paling mulia salawat dah, karena andakannya ni pian di tempat, di ibadah nang paling mulia, yaitu sembahyang. Ini langsung nang dilajarakan salawatnya oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kada gampang. Dan faedahnya itu luar biasa lih. Jadi umat Nabi Muhammad ini dapat keistimewaan, diberi Allah Ta'ala, sadikit baamal tapi pahalanya dilipat gandakan. Ada malam Jumahat, ada malam Senayan, imbah itu pulang ada bulan puasa Ramadan nih. Nah, itu berlipat ganda. Sadikit haja ibadahnya tapi mengalahkan ibadah nang urang bahari. Satumat haja duduknya. Nah, mat haja amang ni duduk basila haja, nah, capat dapatnya tadi. Walau umurnya, nah, kada panjang ibaratnya tadi lih. Kada tahu pang lih. Kita ni ngaran umur ni rahasia Tuhan pang. Cuma kebanyakan jar Nabi umur umatku tu antara 60, 70. Nah, bilanya labih itu bonus saya lagi. Tapi pian nang umur nang 50, 60, 70 ni kawa manyasahi umur nang ratusan tahun. Nah, bahari umat Nabi Muhammad 500, 700, kawa maimbangi gawian tadi pahalanya. Mun hari itu kada sama pang, 1000 tahun. Ini 5, 60 tahun aja. Tapi pian ada nang diwarisakan Nabi ini amalan nang ini tadi. Wah, jangan kira itu laju nah. Ih, sekaligus aja nah. Sut aja. Sampai pian. Nah. Di pesawat lih, urang bebulan-bulan bahari bakapal. Nah, zaman bahari kaya ini bakapal kalau urang tulak haji lah. Nah, setengah tahun ya nang pulang bulik, 6 bulan, setahun tulak. Wahini urang umrah ada nang seminggu, 14 hari bulik ke kampung deh. 8 jam, 9 jam pesawat tuh sampai pian. Mulai Indonesia nih, mulai Jakarta atau Surabaya ke Jeddah sana, umat kena. Ini membuktiakan nang bahari tu jar Nabi kan di akhir zaman capat. Nabi pernah Isra Mi'raj tadi, waktunya capat, sakalinya di akhir zaman ada buktinya. Pesawat tadi, sut, ya, 9 jam sampai ke Madinah sana, sampai ke Abdul Aziz tadi, Jeddah. Nah, ini anu urang bahajian tadi lih. Mulai dari umrah, imbah umrah ni kena musim haji kena nah, Julkadah, Julhijjah. Nah, lawas dah kita dihilanginya Covid. Mun 2 tahun sampai ka urang bahaji aja ditahaninya oleh Covid. Nah, di 2 tahun nih pian. Jadi mambaludak banar nih. Nah, urang maantri haji nih pian nih. Pendaftaran tuh nah, ada nang 25 tahun kah, ada 30 tahun. Umur kita berapa sudah? Itu pang tadi kan. Cuma handak lakas tuh kan umrah kah, ya Allah. Capat nah. Umrah nih kawa aja ya kalau. Ini nang umrah nih. Jadi waktu tadi capat banar pian. Membuktiakan nang bahari tadi, lakas tadi. Nah, mungkin begitu jua kita, keadaan kita nih. Nang waktu diberikan Tuhan ini satumat, tapi Allah Ta'ala memberi kepada Nabi Muhammad ini amalannya, ini ilmunya. Nah, salawat nang kada babunyi. Ada jua kalau jua lih. Zikir nang kada babunyi. Tapi isinya dalam jua. Nah, salawat tadi. Nang ada jua salawat sakali baca sama 100.000 kali membaca. Salawat sultaniyah. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بعدد كل الليل والنهار. Ya Allah, ulun bersalawat kepada Engkau sama bilang-bilangannya siang dan malam. Wah, ulun bersalawat seperti gugurnya banyu, titiknya banyu. Wah, itu kan. Sama jumlah bintang. Wah, sama jumlah adada khalqika, sama jumlah makhluk Engkau, ya Allah, sama buih di lautan. Nah, jadi harapan kita nang ya kanu tuh diraup leh. Lah, kawa hitungannya banyak. Nah, mudah-mudahan banyak, ada hal nang kada mustahil. Nah, dibagi bagi Allah Ta'ala tuh. Nah, Tuhan itu maha kuasa. Sebaik-baik manusia orang nang panjang umurnya, bagus amalnya. Mudahan kita nih kekurangan kita, kahilapan kita, nah, ataupun jar urang wahini galau kita nih. Kan bisa kada terlaksana kita nih kewajiban sembahyang. Mungkin ada nang kada kawa tagawi lah, apakah? Kada tahu ai nih. Nah, ingat mudahan kawa tagawi, takoda tadi. Imbah itu dosa-dosa nang lain, harapan kita nih, ujar Syekh Saman di dalam doa manakib sidin, tubaddilus sayyiati bil hasanat. Nah, tubaddil. Dan Allah Ta'ala mahurupi, mangganti kebaikan kita nang ada nih. Nah, kebaikan kita mumpung kita nih asa jauh dari membuat nang anu nih. Nah, nang kita baumpat lawan kebaikan nih, biar nih baumpat lawan majelis ilmu. Berkat wali-wali Allah Ta'ala, Tuhan maampuni dosa kita. Tuhan mangganti kesalahan kita. Dengan majelis ilmu nih, nah, pian. Mudahan kesalahan kita, kahilapan kita, kekurangan kita, nah, diampuni Allah Ta'ala, diganti lawan kebaikan. Doa Syekh Saman tuh, pian. Tubaddilus sayyiat bil hasanat. Ya Allah, gantilah nang kekurangan kami, kahilapan kami, kesalahan kami, dosa kami lawan kebaikan. Karena kita mudahan jangan taumpat nih, pian nih, syarrun nasi man tala umruhu wa sa'a amaluhu. Sejahat-jahat manusia, jar Nabi, orang nang diberi Allah Ta'ala umur panjang tapi jahat amalnya. Kada sampat menutupi, kada sampat meisii tadi. Kada sampat mengaji. Imbah itu pulang kada sampat lagi bersedekah. Kada sampat lagi maapa, mewarisakan apa nih, melanjutakan nih anak nang saleh mendoakan. Karena jar Nabi ada tiga amalan nang walaupun urang tu meninggal tapi tetap mengalir pahalanya walau urang itu sudah di alam barzakh, alam kubur. Karena apabila meninggal manusia ini, kita nih putus amalnya. Anak Adam, manusia ini anak cucu Nabi Adam. Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluh, putus amalnya, kada kawa baamal pang ya orang nang sudah meninggal. Jadi tampulu hidup ini, memang leh, tampulu masih ada nih. Amun nang itu bahanu hidup, bahanu mati, bahanu karas, bahanu lamah. Tapi amun sudah umur diambil Tuhan, nah, kada lagi baamal. Ada tuh kabarnya. Nah, maka disiapakan di muka langgar ini, nah, itu. Paranda, mandian lengkap deh tuh leh. Nah, baju tiga lapis, kain kapan, nah, disiapakan deh tuh. Allah Rabbi. Ada amal, jar Nabi, nang kada baputus-putusan. Bahas 8 sudah kita leh. Iya. Gua minum lah. Haus sudah. Minum terus. Guru Arsa jadi ngerah kawa nih, jadi ulun nang maisiakan. Kawa juga ya. Jadi amal nang tiga macam ini, nang pertama ilmu nang bermanfaat, ilmun yuntafa'u bih, jar Nabi. Ini nang diwarisakan para nabi tadi, diwarisakan Nabi. Nabi berbagi warisan, jar. Wah, jadi urang nang waktu di pasar nih dilakahi pasar. Datangi. Warisan sangka harta tadi. Sakalinya gasan bakal di akhirat warisannya. Ada harta dunia. Nah, ini nang kekal abadi. Harta amun lawan ilmu jadi beberkah hartanya. Tapi amun kadada lawan ilmu, kita dapatkan harta dunia nih, habis harta tuh kaya itu ai. Nang tinggal nang mewaris ai lagi. Maka ngaran harta nih habis berataan nih. Kaya apa aja sugihnya. Tinggal kenangan aja lagi. Harta Karun. Ujar kisah aja lih Karun itu riwayatnya nih. Kunci membawa nang kamar harta sidin aja 40 onta membawa. Wah, apa isinya baginya lagi. Makin banyaknya. Cuma habis jua di harta Karun dari Fir'aun. Cok aja pang Sayyidina Ali nih, sidin ini kan babul ilmi, wa Aliyun babuha. Rasulullah Madinahnya ilmu. Ditakuni jemaah. Nah, jadi nang betakun nih lain-lain tanyanya, di antara pertanyaannya, wahai Sayyidina Ali, apa nang paling afdal, harta kah, ilmu kah? Nah, jadi Sayyidina Ali jawabannya ilmu. Ilmu nang menjaga kita. Sampai ke matinya menjaga kita. Harta kita nang menjaga. Gimana? Siang malam ya kalo. Nah, nang disuruh jua mang kita ngaran hidup di dunia nih berusaha. Cuma dibawa untuk ilmu jadi beberkah inya. Jadi ilmu nang bermanfaat nih, nang diwarisakan, diajarakan, kita membaca amalan nih nang sudah ada nih ya Allah. Nah, ilmunya ngini, kitabnya ngini, kitab sifat 20. Nah, macam-macam kitabnya tah. Tarus nang kada dahulu tah peninggalan. Atau mengajar Quran, anu sabigi hurufnya nih alif ba ta, tetap aja guru tuh nih. Nah, melajarakan dapat seterusnya. Sadaqatun jariyah. Nah, sadaqah ini. Gasan nang tempat ibadah, gasan tempat pendidikan, musala nih nah. Lebih urang nang bersedekah di sini mengalir aja tuh, orang sudah meninggal dapat tarus pian. Apalagi tempat ibadah, masjidnya Allah, tempat paling suci nang ada di permukaan dunia, masjid musala nih, rumahnya Allah Ta'ala. Masuk aja dapat keampunan Allah Ta'ala. Nah, untungnya pian nih. Jadi urang nang umpat jua menyumbang di situ, Allah kaina bangunakan rumahnya dalam surga. Ini ada bangalih. Sumbang apa disumbang di situ. Nah, jadi kena di akhirat beisi rumahnya, kada ngalih lagi. Man bana masjidallah banallahu lahu baitan fil jannah. Nah, beisi rumah kena luasnya sama dunia lawan isi-isinya. Nah, Tamban Kuanda Damsari aja. Oh, kita mau ngelilingi nih, apalagi nang ini. Nah, ya, tadi untungnya nih orang mah sampat gitu nih. Artinya bisi modal, bisi umur, kan modalnya umur tadi. Dan kawa maisi itu tadi. Karena mun habis modal kada kawa lagi ya. Apalagi orang tuh misalnya rugi. Amun misalnya untung sabigi gin untung banar ya kalo. Apalagi lebih, ini rugi. Modalnya habis. Rugi takakat yang habis tadi. Tahutang pulang. Nah, ini bangkrut ngarannya. Amal jadi habis. Kita nih khawatirakan nih, bisi amal sadikit, bisi bakal dalamnya nih. Cuma diambili kawan, diambili anak, kaluarga. Abah jua kada manyakulahkan, abah jua kada malajari. Nah, kayaknya dia tuntutnya, diambilnya amal itu deh. Tapi munnya beisi lebih banyak bakal nih tadi, kada bahabisan lah, kawa menjulungi, babagi. Ini saikitannya pas habis, harau manyandangakan dusa urang. Alhamdulillah. Nang terakhir, nah, harapan kita barataan bisi juriat, bisi anak, bisi minantu, apa segalanya. Walau bisi nang murid kan anak jua sambatannya tuh leh. Jadi anak nang saleh, nah, nang mendoakan. Jadi kita mendoakan jua kuitan kita lih. Nah, ini sembahyang nih, Rabbighfirli walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, ampuni dosa kedua orang tua kami sebagaimana mereka menyayangi kami waktu halus nih. Nah, luar biasa kasih sayangnya. Nggih, ulun minta rida, minta halal, minta ampun barataan, mudahan barkahnya ada, kebaikan kita, pahala diberikan Allah Ta'ala kepada kita, majelis kita, mudah-mudahan mendatangkan kebaikan, rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Allah, ya Rabbal Alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin ya Allah.